akira amakuru atari ivumbi kano kanya Ndahiro Varensi papi umunyamakuru mwakunze muri benshi wo kuri BTN TV hagati hari ndetse na polisi ibintu bimeze nabi ibintu bihagaze bite ngo ubushinjacyaha bwasabiye umunyamakuru Ndahiro papi gufungwa imyaka 5 yose kandi se kuko yakoze iki ubushinjacyaha bwasabye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge bukatira umunyamakuru wa BTN TV Ndahiro Varensi papi igifungo cy'imyaka 5 ndetse ngo nihazabu ya miliyoni 1 n'amafaranga 200,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Ndahiro Varensi papi yakoze iki ngo ni mu rubanza regwamo n'umushoramari Ndayisenga Materne umushinza kumutangazaho amakuru ibihuha ndetse no kumutuka mu ruhame ngaho abanyamakuru b'abanyamwuga se nabo kandi bajya batangaza amakuru ibihuha. Ubushinjacyaha buvuga ko ngo amagambo yatangajwe n'uyu munyamakuru ngo yangije isura n'icyubahiro by'uregwa muri rubanda buhita busaba ko yanishwe ibihano biteganywa n'amategeko. Bisobanuye ko Ndahiro Varensi papi yagiye gutangaza amakuru ibihuha kuri uyu mukire binarenga muvugaho amagambo mabi yo kumusebya. Uyu mukire maze birangira n'abazamaganga aravuga tuzi n'ibindi rekanze nabe nkurege bagutemo. Ndahiro Varensi papi kandi ni umunyamakuru muri iyi minsi urimo aravugwa cyane bitewe nuko rwose arimo kugenda ahura n'ibibazo byinshi. Murabizi rwose keje bundi ari video Ndahiro Varensi papi yarekuye ngo ku mugabo avuga yuko bamusenye inzu maze nyuma bakamufunga. Bituma abantu benshi bagenda bavuga ko kubura mugabo yafunzwe byaturize kuri video Ndahiro Varensi yamufashe maze ngakayitangaza ku kinyamakuru cya BTN TV ndetse no kuri channel yitwa Ndahiro Varensi. Buriya rero ngibibazo byakuziye isazi rwose tera umugeri nkuni kameneka. Ejo bundi hashize nk'iminsi 2 ngo Ndahiro Varensi papa koze impanuka aho rwose yikoze mu gitondo cyo kuri tariki 12 Gicurasi 2026. Iyo mpanuka ngo yabereye ahitwa kurya nyuma ayi imodoka yaratwaye yagunganye n'indi modoka mu bwoko bwa Vigo. Nubwo ngo izi modoka ariko zangiritse kubw'amahirwe amakuru avuga yuko ngo nta muntu wakomeretse cyangwa se ngo ahasige ubuzima. Imana ishimwe. None dore ngo nyuma y'impanuka arimo gushinzwe ibyaha bitandukanye birimo gutangaza amakuru ibihuha ku mukire w'abandi ndetse no kuvuga rwose amagambo yo gusebya umukire. Kugeza ubu ngubu urukiko ntago rurafata umwanzuro wa nyuma kuri no rubanza mu gihe Ndahiro papi akomeje kwikiranwa ari hanze. Bisobanuye ko Ndahiro Varensi batari bamutamo ariko naramukamejwe na bintu byaharegwa ari bufungwe birumvikana. Ngayo nguko rero nyina cyari mwe nyabari Obedi Karagaciyemo nagira ngo matangarize amakuru y'umunyamakuru wacu Ndahiro Varensi papi naye ngini Obi Time News. Obi Time News.